Ob tsam txwv no, xyoo no mas ntshe yuav noj tsis tag lub tsam txwv no. Tsam txwv qais zaaj lauj. Xyoo no mas ntshe txwv zoo heev noj tsis tag lub hlaav. Tau npaum no ho luaj npaum no dam no thiab. Sawv lug yuav cog noj teeg. Ces yuav cog tau tuaj tsam txwv ces luaj no dam. Yus cog tau twb noj tsis tag li. Thaij peb saib, ib puas ncig los luj heev. Ua nej thaij peb saib, tsam puas ncig lauj. Tseem tuaj tuaj tsob ntoo nyob saum saud ho. Tsob txwv no mas ntshe xyoo no mas ntshe de tau tuaj tsheb. Yus thaij ib puas ncig, lub no hlaav tuaj ho mas ntshe. Teb chaws no cog cov txwv no mas zoo tag tag. De tau tuaj tsheb. Ceeb yog zawg rau pem tej no, ceeb tais pem tej no, pem tej no laas lais twb tuaj li. Yawm txwv no. Tsis tau txi, tab tus thaum txi mas cov laug laug kws ntsuab xab hauv tej no twb tseem txi cau, txi txi zoo heev yawm txwv no. Thaij me ntsis li no rau peb saib ne, tus thaum yog txi zoo no ces kuv mam rov qab thaij dua. Tus thaum kws txi zoo sav sav laj ploog kuv mam rov qab thaij dua rau peb saib ntxiv na.